na mudu ya gollo mudu hille an to kam anda lenkinya kamen kecc anda kini ga rega an kile ga de kena nya ko bari nya kamen hori nan tike wuya dia wuri Allah wakinai ko mu kemudi an kana kini man na porta na fukinai buccunnu ga serebe maka kesu ko sobara kinte de kien kan na goro tammi baane anyamma anji kenga kama ina ko buruma walla ina ko hururu imu hilli ini su men kutai andam hururu imu kol pilli ko goro karagi ni wata unan karanga su mun tara jinya men ta ho honda ma agi su men kutai Allah wasir no kedi de nafakandi anke gana hururu imbane ke kinai kemba su kame milioga kebe maka gada milioro huturi ni nakini islam parce que gada bugu mani kame milio ha maka da milio bane abagai ange maka na buren ta kandanya kui anna buren ta kandanya nafaka ko be gal lingal da foggu cinnin ni gume anyi meta jumai kan nasre wari a kendo hinne na kawanna kutandu na sokine walla na tanni na fokine Allah subhanahu wa ta'ala ti ya inata serebe gal ma ina buren nafaka aga nimisini hinu be nuli iga makanya hari hada marame hari dunaga giri agan karpe ke moga magolli baane hari kontroli gam makanya yeli hingang karpe kallenga ma agana anni maliya na buren da mani siringa ma kere aga dalinga da annanya mausuli ananya siwalu ngena buren da mani na hinga duralinga nyibbanna ngasendo katuda nginda balau be ga narina ge muditi na burenga koto e bendari kasara bendari nana burella sutara nakisai ike ga surumonon do kittundi ina buren kada mani siriya ma ke annanya nafyu ma aghna anni maliya na buren ma har ho na hinga dunanyi sedo katuda gume na tagandi goronda bari bire mo siri khoro na burenya na finance mangabe nya dunadi qimma nya allambiya na buren jubono wari fay yangam patandi na halaka anni sultaniya ana timmare mbodinga halaka anni sultaniya atasallutu anya gani marana lobe anya gani fankama anya gani kananke nyanda nya kundalle mo anya ni sultan kandi anya ni kawo anya ni sultan debeti kundandi jamanani sel tasallutu be ga jimma ngana ti hombe kenyani ngama dum hobe antanya na igedan ken fanka boniya de iganda tu fanka ke imare yake inya su diri sene dina nyakama na sukar nafu asuna nya silamina na sukar nafu asuna Allah bata nyimme Allah batte marajen na kininga serebe nunga di marani nyamari Allah batte gani fursa kama ini barajum kita ibraje mena uti dan kahim magandi maradunadi la gara kadi nifiri parce que aya ngai tun kanyi kusunda kenya barajen kita serebe kada 5 miliyari abita serebe kada jamane mara miliyodo tammi abita gani anda silama punya force kama nalla serenya force na wurundi na diri sai Allah seriya nguru Allah batiya nguru anyi medalla batu ken kama nanya ko musira Allah nanyi me batiya ke tuga den kenan angara siram pakke kebe nyamari ni kaba ni force ina mari Allah kallen kama Allah ni gabara jun kinniya isram pakke ke baraje me kahunu me yakari na mutuna kira ko misandi maratuna andi firi tibbanna ko ndotun kanyi ga ko anda suru Allah kallen ni sabi khiyama ga dan ni hiri al jannati parasina hasi palasina anni kane kita al jannati ku bannanu benu gami ban ina burello Allah taala maranu benu gami mare nya Allah khallen murunden kama kiyani misundi warakai inati ma agna anni maliya na bure mahari bane nyonto bakinga gelle Allah yang angkata ngama fona hinga halaka anni sultaniya ntum kanyiga undi mare kemboni ngaduna dinda suko tunari kojo faqul Allah taala nati malakiya nonda ke ko mene ne lingo buru de iha dum ta duna disikuru yire duna tangi ke hay duna disikuru nya kono anati malakiya nonda khuduhu malakiya nonda khadaraga tanyere malakiya we samana laga nati khadaraga tanyere malakiya nguhini katanga ko ho wallahi hinan tarabasu bakki ure ina nyalla da ko masire kabana na su samana de bana na talo baka sure na طيب طيب وقال طيب agar kebe ko danti koy umma ga sere sokka diga mandi kenni gella ga danyi diga mana nganai diga amu dingirai hi kamma hi be sere ga tawa sokka ta sere be ga sokka kenda Allah to intaha ahai diga amu dingirai
ahai diga me kebe konan kama korini akko ngengo hosirono ken kama ibe gana ken soka anda toro de anda toro anda Allah kaso kagel lagana isrebe gana diga bunu dingirai diga me ganta ka wanyana no walla fay diga me kebe kono ken ta ka wakko no donc ampai munkaru nya dabari sirebe gana ngari nyamari nga kama maka nan cigin marwa amen ko munkara walla ampai kebe kono atto kanyam pasa ko nenga wari to gana mizanu shar'i serenga na hobe nyana walla gana hobe kono ahai na hanga ko ngenga ba yobo toran kawari ba yobo tora kero na hakeke jame isunyara maka ko atoranda na hanjunyara maka ko golle nyaga ni maka atora nyampunga na hanga maka nya maka kana hannam punga toranga tayi waiba sasa ko hanya wori tora hobo kitadi na hakebe ga kitadi kenyam pasai kenyam punga kamma toranga hunga na hanga to kono ana handa toranga nyiro atokon koranta hosor daga kira golliri kame gode angana duguta salle daga nati jagala golle gara nan tuma kudo na hari kururu imbane kita elefanna ko kame gode anna iga tay nelle nganna yang kanan kitu nyam yang ngana yang golle ngade tan duro nyam bukan kan dan duro nyame angolli lan tuba men tuba de kenge man ko ta financement iya na hanta ke diga men na handa toranga nyerota anga to ko golle na handa toranga nyerota anga to ko ida Allah subhanahu wa taala kesere kundu yebo aganya diga mo kubeno kono na hanti ayere tiani Allah da diga men ko Allah rasoka aganya kebe kono yere duna bannawo duna tunga nyigawo anya kawana kemfa mo duna ali annabi nyimu ni kuna rawo farunda kuna rawo kitabun diko nantana na burekelo ibrendo ifankake annabi nyimu ndo farula nantana ro Allah tara anaru dinan tara sasa imme ayiti di wodu jele gidi na dukka wandi keda mali so serenga nay wunu saba kanta karenga hari gando tira ke jakundu hari gando anako sai kendo hosor kenya Allah subhanahu wa ta'ala ti malakiya na kendiga men kutu ima ho darande ina trabasu tanyere malakiya wo guhini kata ina mesa mai Allah gada hobe wori jakhella di kenga talono bakka malakiya no kutu gure abatire kamanenda aywa ndaraga de nanya kammo Allah nati faqullahu kada sidi arabe halle summa jahima sallu inda sidi na kocha la yusiqu wasaqahu ahad Allah ci ganam ko nek daga dura Allah gada tibala kel nun daga ne kada jahannaba lemme sidi iga seremene mo gobe ay seranti ko ne sidi duna ko abada Allah subhanahu wa ta'ala nati kada sidi inati kabana ura yetule anati summa jahima sallu kagana sidi karagaru jahannama gonni ida nakki jahannama ina di kabane oda wara jahannama di ona to ona kunnu ngaba kamane terika summa fi silsilatin jari'uha sabuna jiraan fasluku Allah nati sage surmedi kebe kencendenga ni malakiyan tanyere sogoje faslukuhu kadagaradi sonin konti lillangi lillangi sonin kankanen di kaccu hillani daba nun kacu ado tanganden kace dan yeli qata yeli ngana fu mangante walla nyina konte ambane anna nyambane na pawna mangara mo anna sere bana nyini te gorendi anyang kira ngayala na itu be rugal latu anna kace jiti keite naro ille ken honne na daga siti makenye tibane ma dolata angana ikete kama yelu ngana yang kanna yo yelu ngana yere aga do lillange be jahannama no honni dabu ko mo dabbole so ngo kala lillange nyana kacci gilli bane siti kamen allen tolla gani ho kacci ngana ke imella na ke imella sulle mu nyagri ta Allah mu nyagri isu hay lillange bane ke annabi da talin ka hadis ng sallallahu alaihi wasallam hadis islam agonni lillange bane annabi sallallahu alaihi wasallam talin ka Allah gati wa atasimu bihablillahi jami'a kenni lillange ke sere suga di an kacci nganu an ga tubi anda kacci lal an khanenga angana silama gonji kunda gollungara andan kende kacce ken busi bakkan kanan idan ayati qadagaru lillahi na jahannama gali lillahi ngano aro halle jahannama jena no ngadura lillahi ini bayiga no ngadura lillahi jahannama no gonni fayano ngadura lillahi makan jehendano dolo midnano junubum paso dum be no go junubum paso bane
ina daga hakun kadduran no surumai yangan kata mpaso bane aga suga yangan kata ne dome kamanen nati kadaraga kada siji kada daga jahima kadan kinye surume kebe ganin malakiyan tanyere sogonye kencende faslukuhu kadagaro kendi ganayi melli kacenga arlo kisi jahannama yi kana la yu'minu billahi al-azim aywa kenga da kesere kitati hobe ona teren kade Allah ti babba kayide innahu kesere kundu ay me fakadi banna on ko dunadi ni tun kanyi ga honko ni segu ma honko ay me fara dujelagi nanti honi maka dunadi ida bire ibra na sa kita do mare ida kan kawana aljanna kita iya manya ada dujelagi Allah ti rejelagi inta hisur qila kumun to Allah di kega da kitati hobe besuni kilen to kenda makan kita kesere kundu kana la yu'minu billahi al-azim amani to golle te Allah ho hanan ne kiyade tauhidi an wana golle gore sunya tauhidi gan tammaga golle ni fuwaide mu'minahu amma to ngondi te Allah bana na bi uluhiyati llahi wahda na himma sadu Allah bane nan to ngondi te Allah bane obe ga murna Allah obe ga nyana Allah da amma ho honne suka ho Allah ke bi ala azimi Allah ke bi ga tun ka horenga akem ma wasadu taide amma to ngondi taide konta ji kuburun dari kana serenga hiti mu'mini abane ambono anga hiti mu'mini ambono haranga Allah bataw rondo fiye haranga salina ngusuma bane wala yahuddu an takhanindini ala ta'amil miskinun nunyi ganden kamal da kenga be takarara qur'ana dinako anasaga idono inta miskine hinnana minta hunya na miskine da sere sugi diga be muku ina miskinun ko yanga kurasin bakanga Allah ko Allah an kenga an ken dambaraje serenda miskinen ko anara hinna yugoda do to karanga e tangara kine an ken dambaraje seranga honya ti Allah be Allah to na ganya halake bataran cere ke angana to mani kenya na da kumbane aga nei jakanta kan nan tawo din pas ganda bononda an kallenya gani sorobote am cirenya gani sirebiya warani na buri gani an cirenya ni terana be an gidan ko ne am baba tugunne allemme adina buru gari awarani to andi ko be gemai de an genna maga soron ko e Allah ga soron ko ina killibane be kamma maga mungan gar sa hulana ide maga mungo ta galle ma hulana ide maga mungan bayi hulana ide maga mungan gidan jawre hulana ide soron ko e nan tani ko ade he anna kes pini ko e kenga bakenda ho baga yi e kan guro keni kenga ta anto kan nyembe ide sorobenu inta miskine kuye walla serekane i men tanyana angani se mu gata miskina kun harangana miskina ku inan jale ginya i senda ka tudanga di me inara ga danga na bagai anna kinne koy koy kari ay aba aritide inara ga ganya me ken ka ban ka man ta ka kenget nanti kenda kala yo wana kena burgo to kana ga hay bonon dunia ahu be walli kane silhan daga yawmal qiyamah Allah ti jikkunya ne kay serebenu ni misikan nenga ne kay i mema na burero Allah hibi inda serenya marni tay Allah gara gundal lemma unun kaba nan daga mengari najwa atima hinu sikya na menya mari ti hisiren on daga menyen ngari osoro hillu o jamanga be narai nya hikama o ga ya gasiren tun mo walla nanti miskina ko ngakare kari tambe ngai sasa de e wa ronda heranya na ora ga de mana mo be on to suma taibo ere nyobe ganya na ke kama tampi tonde manden kama miskinun de manden kama yatimun de manden kama degunto dullunto jangiranto jogoninto na mera inde be ganya na kude manden kama tima kungundalle bawo ka kunta nyana ita walla sire ka kane alaysa lahu al-yawma hahuna hamim Allah subhanahu wa ta'ala ti anta magallenki falaysa amanya lahu ke kum bureda iki Allah jommena hahuna ke dingira yi qiyamam bera hamimun kanan dono de kanan gabe nyai dunani hasan nan gabe ta hoto be ngama ke iki Allah jondi de ki hasan nan tay de kana suntai ke bera ga kisini ke bera ga bartina do jahannam na wala ta'am illa min ghislin Allah subhanahu wa ta'ala ti wala ta'amun igande gantano jahannam de goni illa min ghislin gantam mutendo fure kumberu kada tafsir ke untuk ghislin mutendo fure be gaptatini jahannam du ko bayile no wurnu nga yakole mufassir munti
khislini yitte nyani itibure ho hondai kana duna na bure sundai daru ganko e kuma kayere ina hasari ittisasi manu hilli Quran karangano nya hasar no kujai da wari kunni sasi buruai nyogon chase tasi masore kaleme juwa gada ni sase beda nyogon chase ado sambalak ngomba kaharanu ado nyogon chase inti dame me nyogon chase namurai ku ihai haranu kudi aga nabbu akaye naburenta igana akawana nan jago naburenta igana nabura sunta igana yo keni na khima khislin ittena go jahannama na misali aragattu iliti dunai tube ado rabin qanne ina hoga mai khadi yakuna do kenna nyabani khadi yakuna dan tanya nabani nanti ti bure ani ago jahannama lemmen bane na igana jahannama Allah warni teke bakam ko iyo hobe kan la yaquluhu illa ghatiun antro ngallani ati ho ndai igana junubu nyanga nan gai kenna jahannama kay timpaso serebe gada junubu ngolli nan karamma tubi Allah dallo jahannama no hoga kun kamano anda kana kay tay ga jahannama arno kisi jahannama illa al khati'una illa lil muznibuna serebe no wakara Allah kuten kamai matubi fala usum bima tubsirun iti fala Allah subhanahu wa ta'ala kana kuri to Qur'an taw dingira ga banere soranyi mo anere tindiga men no konne angana kalima ke me utawure de mani ntakuna na ora bakuna yime baga ama har kuna yime baga innahu laqasamun law ta'lamun azim kemre nati falake mulqa yo honda Qur'an de awara tengani bi manan ngana anduran cigindi namma ga do filu mudaru ke yetume kemre ni nat sarahun natan falake mulqa kemre diga men nagiri uqsimu marfil mudaru marfu'u bidamma ngokunana ama kuna imme bagade nki Allah tagawana kuna komeda kamane digani tunka andati wo be dabarni ko ku komonnon kawo ona ton ta sakake ngamalla gan kuna ndabara bakuna imme Allah ga jiwo be nyana hobe jiwo hobe nyana mo hobe kemma kuna imme bagade ama jaram kuna de kama adama ka ku adamare munnuna kuna nya hari garante ngana to kuna na aku tento kando Allah na kanga kuna silamin kunda kay sakana Allah ti fala uqsim ndahari kuna na awrana makune me bagang ngakun nabi ma tubsiruna ho kagang Allah yere Allah na dohon amala tusi ado ho kagang tang Allah ko ada mar munung ngari yengo kijina hobe ado kangal lengan ta kijina hobe inke Allah kuna tasui innahu la'awlu rasulin karim ki kitabe farin diga men yani de fare ga bedde ngani de Allah ko da Qur'an ayi de ti Qur'an ni ki Allah diga men yayi de igara ro seri ida jibril rakani nan dalla ki nyandi fare ga fare na gara hakam igara garanti mutu wattu qudunadi ni ki Allah ajungan ki nyai sereran ta hubakkai Allah ta hukkapai Allah ta yilda Allah wa ballai ati fare nya diga men de iga ku ga annabi da gijang kata da nyani syairu nyani ada utudo ke muftari ati ai fara dreke diga meni farege be gani aminul wahyi jibril amin kenya do ke fara na golli kata muhammadu ida wama huwa bi qawli sa'ir sugana diga me qalilan ma tu'minun allah fu bi gatto gondi ti qur'ana iga suge hede qur'ana hedi shi'r sha'iru diga me na wala bi qawli kahin ati arawanya ay me alwalbu maqara daga igara agariya ra yake konan bugu ta igana ho ko fare ke ani anati ai ke ida sugano ntrinka ay meni digan tuana nya fasihu nyani akisa nunga bendangi igara anyoqian daga nabi sallallahu abu tufakkan agariya nabi ya qur'ana harna anda ay sugara anatu buga tike be ke diga me kunu ke heti sere diga me koy qawl bashar la abadan Allah subhanahu wa ta'ala di wama huwa biqawli sha'irin ati menyi ga si meita wajini sugara khorenya na wasuge to siri ay farinki nya ay nga nanti innahu laqawlu rasulin karim ati da ke honi farenya seheni fare ke be direngani anado annabi ba anado fare be daga katta ya ba kenken to kuma kasere daga Muhammad wa qati sugana fe
kasere be ga tongondi ni tai kenna loga ita wani ne hayinda nanya a kontine ayengati wala bi qawli kahini gijan katana diga mehede fayinda non diga mo woni fayinda non diga mo nyani gelli dunari da manke na siko ko dan ko melli boto hayano bana de jopiyai ama jopiya de gelli faare ngabari alayhi salatu wassalam duna dun kono ina hayinda no ko atari kana garante daga namu layrihi ngalla jibi tonni sorobba anadi tina ko machine ni tin ngalla na howari ngalla do kunta ho walla ada bani bari ngalayya ngalla na Allah ga hobe koyya irigide hakwalli ni de khawo nyana kunduwa de kewa gabano ho na ke bagandi ho na kungo bunja tu bagandi ho na ina kasandu melli tanga ho na seling kulle hey mushrikawo ku ga nani silama kun gondo be anya rabi ga na lelban ko ni serebe ga Quran da amma ko nan yimme ka hay na ga ne ku to filla ka bana nya nakari lew mushrik ay na ni kairiya jinna nyana ke ko na yo ke ra gelida ini hainda no nyatu de hainda no ngoro hoko ina kenya na hainda na ngana tibe ri yakke ngara no linde jana na walla na hainda na ya gare be dan kina baga baga an kinan to kan kina maga ke bogo ani apaka baga ille hara imme kana du ballenga agana hamuni sarano ngana tiga bare ka huwe ke modi hulane ke hainda na hulane anti igno ni tenya ni ken kuten to ko kallum kara ko nyara kumpan ya baga apaka hari kelengi ko dunya ni serebe do sabut tangia me Allah subhanahu wa ta'ala ti qur'ana heti hayndi digame de haynda na digame hede ay qalilan ma tadhakkaruna kum benugo kawandi ni qur'ana digame ngoro no serebe do igo habunu na ngaji tay Allah dikenna lo wade na tanjilum min rabbil alamin ide lo bol bum merga ta togiyya wara ga nabi trinka na ndu sallallahu alaihi wasallam wa kadaga gella ga katiya rabu ne wahi galaide idi sere kedo yago be ga gido adi mari jalli gira haynari isaro yago be ga girere ado ko mari de hakkala lanjanje na ida nya kammo inda ho ko ada tikende inda ho ko ada tiga ci sa so da hin to kamma muhammadu manini sa so da tu be ora bugo idi tanja ge daga date ka on miskina bulla kabila duha mulla na bure go bertana kinam asgi tangka kaya batul ko isa na buduni Kenya mpuku makaso ina abudu awa idi hobe ga nanya na kodo ko kunda kuwa ko nantani ko an kenti kembe ati korto ndana innahu sahib na ita perdiere wori Allah subhanahu wa ta'ala ya kusuga he ani gawanatina innahu tanzilun min rabbil alamin fasgara ke abu faare nga gara Allah ti kusuga fa inda na he suga na he Allah diga menyani ayang kana ngira Allah kan dawla dengan ta billah murada ngani Maka jamanga da tirni sasan ke timani anada dan ku diga mu yang kana ngiri ta hodon ko kai bu ka ganda ke ko ta isan kinayya kiri sabul laga nayya daraja be gani makka bagai logoy nya ha wutu gelli kem batuki na piri na lagangi tupai na abdullah bin salam ya kanu kai agar tumbi ade warenda alhude namma katude innahum buhtu laqaramburu ighiran ni tirninga ni serabe abdullah ibn salam aga wato ko da he o sere lemme o sere horel na jakki anda tu be gai jar na kisiyenga abdullah ibn salam nan tu bi tangeng dangkem batte abugo no kon ngimu ko falla abugo no kon da sere so idi anna do kay yen ke no sere manyante ba o sere manyante lemme na bonondi dina ko ko nikia angol dina ke mutu bane yeleme nyanya nan document di batte ku benu ga nyiga dan cuciya angi kane Allah kan qorenni Allah bonondi dini Allah sabotendi ni sembe ndo fankanga Allah wadina gumul lokono Allah wiro no kituli ay wadanga de kala gana wulali ngenta sababu anda ke gajange no gonde an kusa to mu mari fati faren sahaba gabe da to mu mari kunwa de ho gabe da to mu mari kunwa ina kusa to bi umaru mu kunwa ni de usman ibn affan khalid ibn walid amr ibn al-asim kuma do gani kurundo gajange an tettinga kata annabiya ina kusa to mu mari na famu karama batte ndi na yele me ina mu nanti fulani to alwadin bu makhira ganda to mu to akota iballayya darajang khelu
na buguma hudo ho ho gelli hadi senkele kebe ga kodi de salla da haibatai idri daire ho kudu wan trompe wi idanke duni jangalle me jimme kanda wara ga mabbo ge bakiya Allah anda ko qur'ana di me adi bireke kutenya makka maga kala sega kamangu parce que wa fare ko trum aba kahir mun kane idi muhammadu anda ke ngare jida ida nan tangen ni jedi me nya haram ama ime gara ko muhammadu ra korto sagen tagi du kala antagi bekitani kuma kem muga ha ba yoma muga bara madire mundi kisi baru kagan tubi bare nya karna imme nanti o pura bugo kisi bayo fulana ko iti halal lemme Allah subhanahu wa ta'ala ti qur'ana tanzilu min rabbil alamin yang kanani nangri tage ho sukka mangani Allah be qur'ana yang kana ngri kenya bangade walau taqawwala alaina ba'da al-aqawil annabi gangaran kutundi okkamma ba'da al-aqawil ba'da ke ayogo hede diga men ko buccine qallal qalil taqawwala rabunatu muqawwilu taqawwala yataqawwalu ay ismu fa'ilun muqawwilu di rubai nganari angana mulana na amasdar muru annari tin fil mudari'u anna harful mudari ke anna kutbakan anna mimul lay anna dangal la nanya ismu fa'il masdar ngari taqawwala yataqawwalu yaw kilo taw kan harful mudari anna kutbakan anna mimul lay muqawwil na rabe ni nenel ligi yanati fasih kenni nanjaki fasul isara yana kiganati muqawwilu kenni nambononi anne ne lingendi dan ne lingon ta gonya ko wada ka inden do an sobotende jabo Allah subhanahu wa ta'ala ti wori kunti annabi da gare nyako ada firu nyaro ni kungan tan Allah diga mu bahe Allah subhanahu wa ta'ala ti kum malla tude hari sai malla tu Allah wi da kunne Allah ga ni tungabe kome kuma siragun tanu anna garabani siti Allah hari diga meke be angada ko diga meke rempe hurufu nu sikki anke nda kinya hurufu nu nakati annene li gonta wada horo ha Allah diga me akki mo gonde netti ko tunde do mum bebe ganan kita Allah ya wali afatam panci awre go hobe kinni khannen me diga meke yimme walau taqawwala angaji be nakara kulwa maka ho tan kai awre ga hatam panci be kinnan nake kinati annabi wahayan na ungarai mo haraga nda qotti bane ronni tinene lingawi ba'da al-aqawi minhu bil yamin nene lingawu nyogo afollamane la akhadna minhu oni daga ndini annabi na tigiti bil yamini tik tayenga Allah nyara ga nati tayenga nyara ga nati annabi tayenga ba anyara ga nati Allah imme tayenga Allah ga duma kan kutu hobe ma kan kutu tayda amar bil yamin mu'tazila no do asayno kumbe do ga Allah ma kan kutu nakari tanna magati Allah kitte Allah ga nati yamini anta do te tagi hodun te ngani ke banga kawancana na ka malla dale mo gati laysa kamislihi shay Allah ga duma kan kutu ho ya ga mama kan kutu tay andal lagaran Allah yimmeti kewi ka kundi kende ina ragati tayenga na thumma lafatana minhu alwati sagona kutundi bakka yeli watina sondon kacce mayonkin kille armare men yonkin kille habul waridina ya obe ko jirgene lullando sondo men na Allah subhanahu wa ta'ala annabi gadda buccinne radi woni daga gara horenci ti suratu najmi Allah subhanahu wa ta'ala gadi inna allata wal uzza wa manata salisatu ukhra Allah ayan kan dake faringa ke gara sallallahu alaihi wasallam idi faringu agaranga nan cigi setan di gannen katu soronda simma annabi an kontine kharatu inna allata wal uzza wa manata thalithata al ukhra kumunu qurusiki sayyidat tilka al qaraniq al ula wa inna shafa'atahum la turja tay anke mikro gam ma ngadi gam serenda mikro parti bakkam ma nan diga men ko tanti mandi timmo ko be galli ngakena tarin kanu nda hamu annabi an kontine diga karinu de so hotimi wori tilka al qaraniq al ula kunyin manka khorobe am baka de kone lata uzza manata setane hara diga menti mande ko inna shafa'atuhum yigan jonde la turja asuji ke ngaken agara ni ke gani ayanya ke daga yang awrande fare nyimme agara ke ko kena kafir bunya ali di sohoti bi de lenki ke anta ado mon ko ko lenki di jakiya anga ke anyene tafsir non woni sharh non woni
tananun tiyayi annabi me andako shaytane da trompa akalen tadi di farenda Allah kada ku garandire ko di to mude ke jumla muma nari qur'ana farenna ko analla ga hiye nan kisi nan bire kempalle Allah di gare ay kenya nakammo hari mo bane annabi gadda jongai tilka qaraniqul ula jumla wa inna shafa'atahum la turja sedan ne ke surondi annabi maka wahyundi amma seda ya nako anta kalai ma sedan ni kan nengara aken kuru ada kan nenjo ka hada mare munasim mafare nyanda ko yalli fare nganta to Allah wato Allah na kuru ke annabi na kisi ke kam mana hari sogonu bane bira kempalle Allah subhanahu wa ta'ala wa innahum anis sam'i la ma'zulun har Quran anda yang kana no be setan la ndati to Quran nabi ni ilan tada walau taqawwala alaina Allah subhanahu wa ta'ala ta ganda garan kutunde nyai ken nabi kamana mo bane ko harfi bane ko nondo no ona tigitinya nondo no ayon kinci kiya batten do batte asondo men kutinya batten do batte kada yon kinci ken tanya ntan agara yang kan tanya nyanta segini nya sondo ka ken kutu batten do batte faringan do horo dia harina harfe timman diti ayengan tano nondo no nya sondo men kutu onya yon killa kana keni na jungi kada ho jurumo no kisa gabe kana asu gare to mun fe Allah subhanahu wa ta'ala dikella banyana وما منكم من أحد عنه حاجزين amanya akhaku hadam remudi mini ahadi jelis rebane anihu hajizina kabandana gani bakka annabi hajizu baina shay'aini sede suntano hobe gabatini gado Allah dano annabi ganda nyi gani mo be nyanai har mare mbane takadi tagi hobane kengar ni barci do annabi daga nakaba nani kabanan timma kanya kenta ida amanya bire ni fara na umu centim mandi kuni garonya igi saqaide amaro garo goro saqa modi goro kado tu mandi hari modi goro fulana gari gaji birni akenyi manji gar barni akide ngabe mo kane de angal laputenya daga dam babang killenga daga dam bidiyanga daga dam gare ke hama ga ille gare se diri ko masuru benu kadan kun ko masuru ko nange mahari wari amma hari ni birne hari ga ni birne andi manyi kari andi manyi khabilai immere incharan tonti gundunut hange nasigi hari hore fulana ga nyare yiku da barni hari almai fulana ga nyare yiku da barni hari garab mo fulana ko yendi kuma barakui an kenta kentu anta jikutu anta dina tu anta bire mo awa qiyam anda raketi hukuma jabi imam malik kentu hondai an kenta maliki dina tu kitabi bane kotti adaya sah imam na maliki umbe do gotire o kula malik baje maliki nyakama akitabe ke inta garna maliki kitabe inta garna ne ai karange urugani sendenga kitabu be kama anti maliki me kitabu ndi kitabi bane kotti pe adaya sah muattali imam malik akaranna maliki daga killentu anna majhabi dum ko kitabun khara anna fa difference bega i kello maliki me gollunda diga munda daga killunna anna kide ngabe nyono kana de arsala be go kana kurma hona daga risala sarhan diga me anani diga me nyana da sarhan nyadi anadi tawa risala di adu risala men kidini akhiyaman de ada wara risala tinda wari risala sarhan dana seri be sarha gabe tara kana ter risala sarhan kundu angara wari kitab be sarhan wari sabur dani nyadi ba na farawi nyadi ba kifayat salih radani anda wari kifayat al adawi nyadi ba kame sarhalo ho angara wari sarha be di amma ri kitab go monji kudi kenya ina kitabe jafa angana diga be mutu ina kitabe ken to on kidanga aga kitte rakhmu safha be derin karabe ina ni murun kidanga aga kitte hadise ke jate bane hillo sikko rakhmu ngana hobe ina kidanga ara ken kitabe kuni anna nyira wa ken kan nyam ndugu nyankile ken ngada diga me to tudu ayanda ike diga me ida Allah subhanahu wa ta'ala hay ko tanya mo hon ko do ere yawm al qiyamah nanti annabi do kitabe ke be gari ke Allah diga be ke qur'an be ko kam Allah diga me nyane farenya dalli an jibiru dalli katai annabi da kiyandi mo gonya da mafokka hay ama ho bagay wori soro nyugo no gono soro nu nyimme qur'an di tanta kum faranga salle ada bare mo kunja ko kada maro ko ni bone gay soro iri ganto nyane maka soro le mo ko tanti faranga salle aya nu nyugo no nyimme torondo ko mo so tanta kum faranga salle qur'an Allah dale ada suyang kandia asuni qur'an ay ka soro ngano inda karange salle soro ngano inda karange ku ayo ngano inda karange salle salla nam ko khara ayo ngano anto do ngatia e ko girimen
kitabi baneke Allah subhanahu wa ta'ala kitabe ko ati yalla diga men yani faringa na buccine radi ima kinai nondo nonga ona asollo men kutwade serena dabarti godona fama minkum min adi yembani sunta kitakadi anhu hajizina kabandana gani bakkan nabiya nanti baka maka kenya ngai Allah maka kenya ngai nambarti dada yanda nonga ni de wa innahu la tazkiratun qur'ana ke kunduni simmande ay lil muttaqin Allah kanna no da sersuga kanna Allah yi qur'ana wanga jini awanci mandini awanka wandini wa inna lana'lamu anna minkum mukazzibin Allah to wato iki Allah taala wato nanti garandindan mari soronga adi galla galle ke garandi wato wade ina qur'ana nyala garenya ina fare nyala garenya ina Allah galle nyala garenya wato nanti ke ngadi nah innahu la hasratun 'alal kafirin wa ke qur'ana ko ni nimi sunyade seran kahir non kam sero sere ko kahira ho to qur'ana nyana ke kam nimi so yawmal qiyamah nimi si duro nimi si biga to sirro Allah farenda ko alayhi salatu wassalam subhanallah tamlau li mizan alhamdulillah tamulani aw tamlau ma bayna as-samai wal ard as-salatu nur was-sadaqatu burhan wal qur'an hujjatu lak aw alayk nah ati subhanallah kuni tabane barajella wabbalan sempakkan da qiyamah subhanallah alhamdulillah fil rawakam kelo nyi na ampak sallana na noronya sadaqa ni dan kana kunya yawmal qiyamah Quran imananya hasandana yawmal qiyamah nampa sandanda Allah jonni subhan maka ke ko me yang kata yelu kujunu bulugai adan nan ke digal kanne sigindi adan batu ke aya nyamaruna ada kenya nganda ike Quran da kabakke kana uronni aga widi ya ko ngaga karang aga Quran karanga ike Quran da kabayi gandenga aga miri ni aya numuri aga kanna qiyamah ndo qaburanga ida qiyam kon kutai nayigen kutai kittu suhunu ida duttanga fobe aga kabeti ke Quran digal kanunga asere nan da Allah jonni ko anga sigiti Allah digal kanuga humbe no anga progoto nalla kanjo ananga ati mananya hujja yang kama angara Quran aya no be no bononi kenga ayan telle sigi Allah jondi nanti baka ke sallenda su men bayine ani kero no khurunyadi ningini soro ani jahanati furenyai ningini soro ani jahanati tanjinyai ningini soro ani nginni soro nyai yindo soben kapame yindo igen Allah jogeni igen Allah tanu ngure go terne Quran ba ne wase amma nan pasan na nyabo kanga anjunu bunu Allah dalla ganatiya man do Allah mbatu be gari anati kabanenda maga Allah ko Allah mbatu kontere ada kiyaye bonondi de aye be angara bonondi Quran da ay menagiri hujjatul lak aw alayk kullu an-nas taqulu fabayu nafsaha illa karati sir suhurte pakka amora ranyi me gaga nan daga lu kitudi famu utiquha aw mu'biquha amu hudana ahorono anga giri kan kondi ampi nunga joppe Allah sigande do Allah mamande do Allah mbatte do golli siriñange andan xane ko baka jahannam anga hurde gilli joppe ne Allah kuteedo mushrika hudo hibru ñange anda du halaki jahannam no gondi Allah subhanahu wa ta'ala ti ina tuwade nanti soronga gadi hube nu galla gara de na kitabu ngara de na faru ngara de ka qur'ana ke anya nan nimi sunya ka hermun kamade la hasratu nadamatun ala al-kafirin yawm al-qiyamah nanti hari gaganda to itongondi tai ida diga mullaga nangolli nan sukke dai makallengal innahu la haqqul yaqin wallati qur'ana ani tomu dan kana ko take tomube dan kana ko ngai prebu ngai seda ko ngai qur'ana ani kengade man hakama bihi adala wa man nataqa bihi sadaqa wa man tamassaka bihi hudiya wara abane ani ke ibenda seheti qur'ana anda tongu ko asumbaranga kanda tongunya ko de maka gira kama ibe gana kiti di qur'ana kiti nya faman lam yahkum bima anzalallah antalam serebe nda tigiti tai ango kille kama kadi hudiya Allah ganno kanda na fasabbihi bi ismi rabbikal azim allati senon ndi tan kaman to nga kabane ke betul ka ko ngani
wara ile ta ni lagi ngana ngana prasi kita naru ngama prasi